Consolacion David, Eduardo, Valentina Parico, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucia, Cunanan, Ronnie, Reino, Jose Flores, Ray, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Jose, Apolonia, Among Damaso Hinco, Maria, Miguel, Juliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Corazon, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Rosendo Torres, Norma Diaz, Maria Castro, Jose Mariano, Julian, Honoria, Jose, Anita, Aurora, Dionisia, Norma, Eufrasia, Jeronimo, Zoilo, Ponciano, Isabelita, Primo Alfonso Junior, Rafael Senior, Rafael Junior, Trinidad, Asuncion, Adela, Enrique, Julie, Francisco Senior and Junior, Adelina, Tomas Manzanero, Rodolfo, Consolacion Nulud, Rebecca, Olalia, Silvestre, Capati, Zenaida, Ricardo, Roque Senior, Rosalyn Gozum, Federico, Zenaida, Noel, Roland, Gina Samson, and Aida Narciso, at para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalu na karetang ala na pung makaganaka karela. Iti aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Iti aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening Miyerkules ning katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie. King katahimikan ding kekatamung pusu, kekatayang ibuklat ing kekatamung sarili king grasyang daralan ning pamanyubling mebie ning Apung Ginu. Ing grasya ning kapatawaran at pamagbalik lub. Inya sa at kekata lang pagkalungkutan mu naman detang dakal a penandit, e tamu meging malugud karing kekatamung kapara, e tamu meging malapit lub king Apung Ginu, bagkus karing kapagsubukan ning kekatamung kasalpantayanan, tinabang tamu lub king kekatamung Ginu, e tamu piglaban ing kekatamung paniwalan at kasalpantayanan. Anyawaran tamu ing keyang kapatawaran. Ikang makiburing alang mabating karing binye mu kang Kristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang tinape ning bie a papawi king kekaming kau at danup kapilan man, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie kagiwan at kabiasnan karing kekang tutuburan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin ning kekang balayan. Ikami sanang tinanggap king kalam ning kekang kasalpantayanan, parati keng makapakirake king bayu nang bie Kristo. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. King mismung aldo ita, migmula yang dinalan mabagsik a pangalupig ing iglesia karin Jerusalem. Ding sablang alagad, subali kang ring apostol, mikalat la karing kabilugan a probinsya ning Judea at Samaria. Ding mapilan a taung deboto, kitkut de i Esteban, kabang tatangisan deng e makanyan-kanyan. Dapot i Saulo, pilit neng pekisiran ing iglesia. Memintu ya bale-bale, keladkad no ring alagad, babai at lalaki, at saka no pepasukul. Ding talasalpantaya a mekatakas, lipat-lipat la karing miyayaliwang lugal, at numan karin ipanaral da ing mayap a balita. Ing metung kareti, ya pin i Felipe, minta ya king siudad ning Samaria, at penaral ne ing Kristo karing tau karin. Ding tau misasanmetung lang tinanggap, matula king penaral na. Pauli ning dimdam da keya, at ila mismu ikit da ring mala a depatan na. Ating mangaroke espiritung lilwal, kukulisak karing dakal a inalipnan da, at dakalang tutu ring lumpu at pile, kinayap, inya mika maragul a pamagsaya karing siudad a ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ulitan taya pu. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang, dalit kayu king ikaligaya ning kekayung lagyu. Keya ibie ing tapat a kapurian, sabian ye iti king Dios, tutu tang makapagmulala ring kekang daraptan. Pakibat. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ding atyu king yatu keka samba la, daralit kapurian para keka, at kekang lagyu yang purian da. Meko keni at lawan yu ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad da ring tau. Pakibat. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ing dayat malat keya yang pepamalan, ing mekalakad libutad na, tau kekatamung pipumpunan, mesaya tamu uli ning keyang depatan. Ya ing magaring mitmung kayupayan king kapilan pa man. Pakibat. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Talakad tamu pu. Alleluia, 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 alleluia. Mipaku king krus alang-alang kekatamu, ing Ginu ngeni mibangun neng ibat king kutkutan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang pepalino Jesus karing kekaldan, "Aku ing tinape ning bie. Ing lumapit kanaku e ya dumanup kapilanman, at ing maniwala kanaku e ya kumau kapilanman. Antimo ing asabi ku na kekayu, ikit yu na ku, makanyan man e ko pa bisang maniwala kanaku. Lumapit la kanaku ring sablang babie ning Ibpa kanaku, at ing ninuman lumapit kanaku, e ke isakwil. Pablasang tinipa kung ibat banua, e ban daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian nitang mitubud kanaku. Iti ya ing kaburian nitang mitubud kanaku, ing aku e ku kabatingan metung mu man karing sablang binie na kanaku, nune pasublian ko ngan mie king tauling aldo. Uling iti ya ing kaburian nang Ibpa ku, ing balang metung a manakit king Anak at maniwala keya, mikabie yang alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Kumusta kayu pu? Mayap. E ta makaya pang lulual pu king bale tamu nge. Kareng daratang pung aldo ngareni, sobra pu kapali. Ngeni pung aldo, pilan degrees kanu ing pali? 42, 45, 42 yata, 45, makanyan kapali. Record high, ing tauli pu kanu makanyan katas was, I think, 1916 pa pu ing makanini kapaling panaun. Ngeni pa mu miulit, miulit. Inya pu mimingat tamung parati. Ngana pu ning kekatamung ebanghelyo, nganang Kristo, "Aku ing tinape ning bie. Ing lumapit kanaku e ya dumanup kapilanman, at ing maniwala kanaku e ya kumau kapilanman. Antimo ing sasabian ku na kekayu, ikit yu na ku, makanyan man e ko pa bisang maniwala. Lumapit la kanaku ring sablang babie ning Ibpa kanaku, at ninumang lumapit kanaku, e ke isakwil." Metung mu pu kanu ing kailangan gawan kang Jesus. "Whoever comes to me will never hunger and will never thirst." Ban kanung e ta dumanup at kumau, kailangan tamung lumapit kang Jesus. Ali uling malaut i Jesus, uling parati yang malapit i Jesus. Kailangan tamung lumapit kang Jesus, uling parati tamung darayu kang Jesus. Parati tamung lalaut kang Jesus. Dakal bage ing balamu yata milalaut kekatamu kang Jesus. Deng dakal a mabayat a daralanan, reng kekatamung karamdaman, reng kekatamung pangabalanan, ing kekatamung panaun kareng kakaluguran, siguru minsan deng kasalanan, ilang milalaut kekatamu kang Jesus. Anya pu kanung misan ating metung a pari, isalikut ta ne mu king lagyung Paul itang pari. Pero e ya pu kalbu itang pari. Okay. Linapit ya pu kanu kaya ing metung a lalaki, kabang kaybat nang migmisang Among Paul, linapit ya kaya pu ing metung a lalaki. Mapagal-pagal ya pa mu migmisa, mapali ya buntuk ining pari, ngan. Linapit ya ing lalaki, ikit ne ining lalaki, puru daya ya imalan. At puru daya imalan, kitnan ne ning pari, "Oy, ot puru daya ka imalan?" nganang makanyan. "Ot puru mesugat ka?" ngan. "Ali pu, Among," nganang makanyan. "Mekipate ku pu Santa Ursula," nganang makanyan. "Mekipate ku pu Santa Ursula," nganang makanyan. "Ot naman mekipate ka at daraya ka ngeni?" nganang makanyan. "Ali pu, e pu kanaku ini," ngana. "Keta pung kapate ku ini," nganang makanyan. "Mipate ke pu, mipagargu ke pu," nganang makanyan. "Nanu waring pipate yu, ot ikwa yung dinaya?" nganang makanyan. "Basta mipapate ke pu, e bisang maniwala pu kanaku," nganang makanyan. "Ing pipilit na pu," nganang makanyan, "atin kanung Apung Ginu," nganang makanyan. "Sabi ku, alang Apung Ginu," nganang makanyan. "Ba," nganang makanyan. "Keng pung kakapilit na," nganang makanyan, "tibtab ke pu batal," nganang makanyan. "Ika wari, Among," nganang makanyan, "maniwala ka king Apung Ginu?" nganang makanyan. "Dati," ngana, "ngeni ali na ku maniwala king Apung Ginu," nganang makanyan. "Dati mu ita," nganang makanyan. "Tang Paul, ika, nung tutukan da kang palakul batal mu, sabian mu maniwala ka king Apung Ginu? Tsismis mu ita, nga mu siguru, agyang pa maka-uniform ka." Dakal daratang king bie tamu ing ausan tamung kapagsubukan king kasalpantayanan. E mu king kasalpantayanan, Nune king lugud king kareng kapara tamung tau, lugud kareng kakaluguran tamu at pakamalan tamu. A misusubuk kekatamu nung lumapit ta pa murin at gawan ta pa murin ing mayap, nung pasyag ta pa murin ing kasalpantayanan. Pero lawan yu pu, minarap tamu king Apung Ginu, dakal kekayu ngeni, dakal a problemang daralanan. Nandin pung abak, sangkatutak la ring linapit kaku king Santa Clara, ban pabendisyun mag-board exam la king civil engineering. Ating mag-birthday, ating akaugalian da namu, ating uling ala lang balung gawan, pero metung mu ing pare-pareu tangan. Ala liwa tangan sangkan nung bakit linapit tamu keni, metung mu ing pare-pareu tamu. Atyu tangan keni ban simba. Atyu tangan keni ban lumapit king Apung Ginu, nanu man ing kekatamung pagdalanan. Makasalanan ka man o banal, pakakalulu ka o makwalta, king lamesa ning Apung Ginu, pante-pante tangan. At kaniting Eukaristia kekang tandanan, aliwa mu ika ing ating babie. Tandanan yu pu ini. King banal a misa, aliwa mu ikatamung ating babie king Apung Ginu. Tandanan yu, minuna neng ating binye ing Apung Ginu kekatamu. Bayu ka pa linugud, bayu ka pa mengadi, bayu ka pa meging maganaka, bayu ka pa mikasala, binye na ning kapatawaran, binye na ning lugud keka. Ing panaya na namu, ikang lumapit kaya. Pane yang atyu ken, pane yang daraun bie na para keka. Aduan ku pu kekayu, nanu man ing panamdaman yu, at lalung-lalu na ituru yu kareng anak, makapanaun man o ali, malisangan o mapresku, e ta tutuknang lalapit king Apung Ginu. Atin ta man anyawaran o ala, simba tamu. At sana pu, bagya-bagya, miragdag tamu, miragdag la reng kayanakan king pisamban. E mu uling masaya king pisamban, nune uling kailangan tayang lapitan ing Apung Ginu. Amen. I Kristo, liguran na katamung e mu nanu, inya pinili nang manatili yang parating kayabe tamu king banal a Eukaristia. Manalangin ta keya ban pasulungan ing kekatamung kasalpantayanan at lugud, nga tamung manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king Iglesia Katolika, magbalik sa keya ing malalam a debosyon ning tune presensya, a balamu wari meyna karing milabas a banua. Manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing mitagulaling king bie ra king Santisimo Sakramento, kapilan man sa e la dirimla king karelang debosyon, manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang tatanggap komunyon, a e miyayampang karampatan a kapasalamatan. Manakit la sanang mapilan a penandit, ban pasalamatan ing Ginu, manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan, mananu na sana ing kekatang pamakinabang, magkaluban katang sikanan at tetagan, mipasyag king pangaDios nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, ing lugud mu kekami alang angga, pasulungan mu sa ing kasalpantayanan mi keka, iyubug mu keng pasalamat king mitmung katapatan at ing kamalayan king kekang pangatsu, potang tatanggapan mi ya ing kekang katawan, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at nang mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibayu mu ke sana kapamilatan dareting misteryo ning kekaming pangakabus, idala na ke sana king alang anggang tula ning alang kupas a obra ning kekaming Talapangabus. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakrifisyu paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala, a mibangun king bayu at alang anggang bie. Piklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ing menatbus king kekaming kamatayan, ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit ding kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Siklaud tamu pu. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ban ing bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, Jesucristo, atsu busal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palinu ne kekaming banal a kasulatan, at pipirasuan ing tinape, antimo ing depatan na kanita, para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita mialilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri. Dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Inya ngeni, O Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na king krus. Delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ya ing tinape ning bie, ampo ning kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu. I Jesus ya mismu ing miyain king bie na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios, Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan me ing banal a kapulungan mu king tinape ning bie, ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasan metung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono, at ing sablang inatbus ning Anak mu. Ibuklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan mu ing banal a kapulungan mu, mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ing sablang meyangu na bie. Ay ika mung bukud ing makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nu kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria kapilan man Virgen, Indu ning Dios. Kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, ding martir, i Santiago ampon ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya't dangalan keka, manggaman king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malingap at malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisan metungan me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimu. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kapayapan. Sana, katawan at daya nang Jesucristo, ipagkalub ning biyaya tanggap ke. Siklaud tamu pu. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatang mayaus ban makirake king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan na ke sana ning grasya mu king bie mi keti king yatu, lalu na ngening pagmasusyan mi ing kekaming pangakabus, at ayra na kami naman sana papunta king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sa ning pekamalala, makapagnasan ing kekayung pusu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan ning Ginung sinubling mebie. Aleluya! Aleluya! Salamat king Dios. Aleluya! Aleluya!